on 29 jaanuar 2026 ja täna on Telegrami 13. sünnipäeva. Jep. Täpselt Mhm. 13 aastat tagasi, 29. jaanuar, me avasime uksed. Esimesel päeval meil oli selleks päevaks siis ette valmistatud 39 artiklit ja ma mäletan, et meil käis nagu päris sihuke palavikuline töö mitmeid kuid, meil oli siis toimetuses 8 inimest. oota, aga miks meil 39 artiklit oli? Sellepärast, et me tahtsime, et kui inimesed nagu tulevad sinna, et neil oleks lugeda võimalikult palju kõikidest erinevatest teemadest, sest meil oli siis juba paika pandud, et on 9 erinevat rubriiki ja siis me avasime niimoodi pauguga, et inimestel oli kohe väga palju lugemist ning kogu see töö oli nii rets, et me põhimõtteliselt töötasime nagu varahommikust hilisõhtuni või ööni. Ja ma mäletan, et sellel päeval, 29. jaanuaril aastal 2013 mul oli palavik, sest ma olin nii üle töötanud. Aga kas ületöötamispalavik ja haiguse palavik erinevad või? Ma ei tea, ja ma tean, et kui sul on nagu haiguse palavik, siis on üldiselt nii sitt olla, et ei suuda nagu midagi teha. või äkki sul nii sutt ei ole? ma ei tea, no see adrekas on ka, vaata, Mhm. et jah, ma ei tea, okei. sain hakkama. kas siis, kui sa praegu lähed tagasi aastasse 2012, kui me selle avasime, kas sa oleks mõelnud, et 13 aastat hiljem endiselt tegeleme sellega või? Ma ei tea, ma arvan, et ma ei mõelnud selle peale. Mhm. ma aga, ei osanud aga, sellist aga asja. proovi ennast viia sinna. kas sa mõtled aastal 2012, et et 13 aastat hiljem sa endiselt teed sedasama asja või? ja pigem on küsimus selles, et kui sa saaks minna tagasi aastasse 2012, kas sa üldse oleks seda asja hakanud tegema olukorras, kus sa tead, et 13 aastat hiljem teed sedasama asja edasi? Ma arvan, et siin on oluline teada, et kas 13 aastat hiljem oleks midagi muutunud või ei oleks. jah, jah. aga kas on midagi muutunud või? You tell me. no ja ma saan aru, et me oleme vanemaks jäänud aastanumber on vahetunud, aga ma ei ole kindel, kas nii väga nagu laias laastus midagi muutunud on selles suhtes, et inimesed endiselt vaatavad telekat, kuulavad uudiseid, jälgivad presidente, kuigi nad ütleme, siis kui on vale president ametis, siis nad ütlevad, et kui valimised midagi muudaksid, siis need oleks ammu ära keelatud, aga kui nende president saab ametisse, siis kõik on ülikõva. sama käib erakondadega, et siin ka Eestis on niimoodi, et on mingi uskumatult suur nagu sektiklubi on ühe konkreetse erakonna vastu nagu. Poolt, ah, poolt. No, ei poolt, vastu, poolt, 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 või no poolt. poolt, eks ju. ja nad umbes mõtlevad, et jaa, et kui need vennad saaks võimule, siis saaks kõik korda nagu. unustades täielikult ära, et kui oli kõige suurem fuck up, siis nende erakond oli võimul nagu, et see ei tule üldse nagu teemaks. kuidas see niimoodi olla saab? That's Ja right. siis me mõtleme kogu aeg välja uusi variante, kuidas nendele tüüpidele selgeks teha, et kuule, et sinu tüüp oli ametis, kui sulle keerati kõige suurem kraun nagu. Aga selliseid asju ei saagi selgeks teha, ma arvan, et sellest me kohe alguses me aru ei saanud, on ju, sest aru ei saanud, sest et me mõtlesime, et inimesed ei tea lihtsalt neid asju. Et kui me nagu räägime neile, siis nad ju saavad aru. Ahah. okei, aga sellest me anyway, saime, anyways, see Telegrami ajaloo jutt tuleb meil anyways ettekandele sellel laupäeval, kui tuleb, meil on, me ju eelmine kord juba rääkisime seda. me räägime selles suhtes no, ajaloost põgusalt ja siis räägime tulevikuplaanidest. okei okay. Räägime siis Telegrami sünnipäevaseminaril, mis toimub sellel laupäeval veebis. Selle seminari peaesinejaks on David Icke, kellel me oleme kunagi külas käinud aastal 2000 ma ütlen siia neli. vahele, et ma olen ise väga excited, sest siis ma saan ka teada, mis tulevikuplaanid on. ja pärast seda, kui on siis meie tulevikuplaanid ära räägitud, on David Icke vastanud meie lugejate küsimustele 1,5 tundi järjest. siis tuleb ka vestluspaneel teemal teadvuse dekodeerimine. seda vestluspaneeli juhib Ingrid Peek, kes on siis legendaarse Hallo kosmose saatejuht ning seal osalevad veel Alar Tamming,
psühholoog, kirjanik, ettevõtja Kaie Metsla, kes on Postimehe lisatähenduse teejuhid toimetaja ja siis ka teadvustreener Eva Lepik. okei okay., aga millest me täna räägime? Täna me võiksime rääkida, no me mõtlesime, et me võtame natukene uudiseid läbi, aga siis mõtlesime, et võiks ka rääkida midagi täiesti muud, mida võib-olla, jah, okei okay,, alustame siis uudistest või? jah. nii, mis siis selle nädala kõige suurem uudis on? Et mis on nagu avalik kõige suurem uudis ja ütleme, mis on Telegramis kõige suurem uudis? Avalikkuse kõige suurem uudis, no ma saan aru, et paljud on hoos sellest, et USA astus WHO-st välja. noh, see on aga, nagu jah, niisuguse alternatiivse avalikkuse. aga see on ju minu meelest aastavana uudis. Nojah, selles mõttes, et Trump teatas sellest otsusest juba oma esimesel ametisoleku päeval. ja siis pärast seda läks Bill Gatesiga lõunale ja rääkisid, et peaks tegema tohutu hunniku uusi vaktsiine. Ja ja siis ta pani sinna mingisugused miljonid sinna ai mRNA vaktsiinide selles tootmisesse. suhtes, et nad ütlesid 500 miljonit. Jah, 500 miljonit, see summa on niivõrd haigelt suur nagu, et no pärast seda, kui eelmisel aastal on ju see uudis tuli, et USA WHO-st välja astub, siis ju kohe mingi USA ärimees ütles, ta maksab ise selle vahe kinni. Et teatavasti siis mis vahe, selle, mis muidu USA on andnud WHO eelarvesse. kuhu see raha läheb, ma ei saanud aru. WHO eelarve, WHO on ka keel eelarvesse, pehme. ei ole. Et teatavasti on ju WHO eelarve siis koosneb 80% on eraannetajad ja 20% on riigid. ma ütlen ausalt, mina ei saa sellest mitte midagi aru. esiteks, kui WHO-lt võtta kõik raha ära, Mhm. mis siis teisiti oleks? ma ei saa reaalselt aru, ma ei saa aru, mida nad teevad. ma saan aru, et seal on telekas mingi tüüp räägib mingit juttu nagu, aga mida ta nagu reaalselt teeb või mis seal toimub, ma ei saa mitte millestki No aru. nad loovad mingisuguseid norme, mille järgi justkui riigid peaksid talitama. Tervisealaseid norme, eeskirju. okei okay., Nii, ja siis seal on need NPC-d, seal Karmen Jollerid ja kogu see seltskond. ta vaatab, oo, näe, tuleb tööle, täna on teisipäev, mis päev täna on? neljapäev. Neljapäev. Karmen Joller läheb neljapäev tööle, teeb arvuti lahti, vaat oo, jopt või. mul tuli siia mailbox'i, tal on see Hotmail, email vanast ajast nagu. Hotmailist loeb nagu Karmen Joller at hotmail.com, et see WHO juht, see Tedros. Tedros saatis kirja, et hei Karmen, et me siin töötame välja uusi vaktsiine, mis on mõeldud sügeluse vastu, et ole hea, et tee seal see mingisugune jutt, et Eestil on vaja tellida miljardi eest sügeluse vaktsiine. ma lihtsalt üritan aru saada, millega see WHO nagu reaalselt tegeleb, sest ma tegelikult ei saa mitte millestki aru. Umbes selliste asjadega tegeleb, aga nüüd tuleme nüüd tagasi selle, kus me seda lugu üldse alustasime, siis ühesõnaga see nagu rahaliselt see WHO-le mingisugust miinust ei tekitanud, et USA sealt välja astus. Arvestades seda, et teised riigid praegusel hetkel USA-d ja USA juhti siis Trumpi enda eeskujuks ei pea, mina ka ei tea. siis ta ei tekita ka mingisugust sihukest lainet, et nüüd teised astuvad ka WHO-st välja. Et ainus mõju, mis sellel Trumpi või sellel USA WHO-st välja astumisel justkui on, ongi lihtsalt see, et Trumpi fännid saavad öelda, et näed, astus WHO-st välja, aga tegelikult reaalset mõju sellel ei ole, just nimelt sellepärast, et keegi teine ei astu sinna jälgedesse. aga oletame, kui nad kõik astuks sealt välja, nii, mis siis teisiti oleks? no siis võib-olla oleks niimoodi, et keegi ei kuuluta välja pandeemiat ja keegi ei pea neid reegleid jälgima. mina arvan, et nad ei kuuluta uut pandeemiat anyways välja. nii. sellepärast, et kui tuleb see digi-ID täielikult ja kontrollühiskond ja kui sul on kõik raha, sul on krediitskoor, vaata, sul ei ole pandeemiat vaja, vaata, sest eelmine pandeemia oli lihtsalt selleks, et kontrollida ühiskonda ja vaadata, kui palju alluvad. enamus allusid anyways. ja kui sul on digi-ID ja kogu see süsteem, siis sul ei ole pandeemiat rohkem vaja. et ma arvan, et see on täielik, nagu kuidas öeldakse, see, mis see sõna on, see nothing burger või? Nojah, aga pandeemiaga lihtsalt sai väga palju asju läbi testida. jah, ehk siis mina arvan, kui ma, noh, ma ei ole oma peas nagu seda Pandeemiaga. nagu loogiliselt nagu välja mõelnud, aga kui ma praegu sellest räägin, siis mulle tundub ajuvaba isegi need WHO need tervise-eeskirjad ja kõik need pandeemialepingud.
Sellepärast, et kui reaalselt mõtle loogiliselt, kui sul on digiidee, miks sul seda pandeemiat vaja on? Sest ühtegi pandeemiat pole ajaloos mitte kunagi olnud, sest pandeemiat pole olemas, kuna nakkushaigusi pole olemas, kuna viirusi no pole ma olemas. arvan, et need kaks asja saavad, kaks projekti saavad üksteist aidata. Et praegu on ju nägime Inglismaa või UK näitel siis seda, kuidas taheti teha töötamise jaoks digi-ID-d kohustuslikuks, et muidu sa ei saa tööd teha UK-s. kuna sellel oli nii suur vastuseis, siis tehti, et okei, las ta siis olla alguses vabatahtlik. on ju, eks ta niikuinii pärast tehakse kohustuslikuks, aga vähemalt siis nagu justkui seda lükati edasi. ja nüüd nad saavadki nii teha, et kui ka mujal tuleb seda vastuseisu nii palju, siis nad vaatavad, okei, et vahepeal on natuke rohkem seda kontrolli vaja, noh siis kas tuleb, on ju, mingisugune sõda aga või, sõda või ise ka hauks ju. jah, või siis noh, see on kõik süsteemid nii, või siis tuleb see pandeemia seal ja siis kõik need asjad saavad justkui nagu üksteist toetada, on ju, järgmise pandeemia ajal sul enam ei ole vaktsiinipassi, vaid sul ongi digi-ID selleks, et sa saaksid sinna kohvikusse, trenni ja nii edasi. okei, ma saan sellest kõigest aru. nüüd ainus küsimus on nagu tegelikult selles, et kas me suudame kogu selle jama peatada või me ütleme 5 aasta pärast elame kõik kontrollühiskonnas, kõik on täitsa perses nagu. see on sisuliselt ainus küsimus nagu. Ja Jah. vaata, kuna me oleme olukorras, kuidas pool ühiskonnast nii Eestis kui välismaal on täiesti ajupestud täna, kuna kõik kummardavad oranži venda, kes, ühesõnaga oranž vend võib öelda reaalselt ükskõik mida ja need tüübid fännavad. ütleme, kui oranž vend ütleb, et kuulge, pandeemia on tagasi, siis need vennad on sekundiga kõik vaktsiini otsas nagu, et siin ei ole, me oleme sihukeses olukorras nagu. ja nüüd nali on selles, et need, mida? Sa lähed natukene Sorry, välja sealt. oota, ma tahan, et mul oleks mugav. nali on selles, et need oranži venna fännid ju vaata Bideni ajal kõik ütlesid, et see koroona on mingi hoogs ja blablabla bla, bla, eks ju. aga nad ei teadvusta või nad ei mäleta, ma ei tea, kumb nagu, et oranž vend oli see, kes lükkas kogu koroonapettuse USA-s lahti, lükkas selle Warp Speed, selle vaktsiiniprogrammi lahti. oranž vend ütleb, et maski kandmine on patriootlik. oranž vend ütleb, et see USA vaktsiiniprogramm on kõige retsim asi üldse terves maailmas, mis on eales tehtud ja ta nimetab ennast vaktsiinide isiks. ja nüüd sellesama tüübi fännid on vaktsiinide vastased ja nüüd nad täna selle oranži venna fännid on täielikult poolt, kui nende mingisugused need ICE organisatsioonid tapavad süütuid inimesi, eks ju, ühesõnaga terroriseerivad, küsivad dokumente. aga samal ajal justkui nagu need oranži venna fännid koroona ajal ei olnud seda meelt, et dokumente küsida, et su vaktsiinipassi küsida, aga täna on jumala okei, et seda küsida. inimesi kontrollida, ukse taha tulla. et see on täpselt sama asi, eks ju, nii. ehk siis me oleme nüüd olukorras, kus pool ühiskonda on selle, mis siis ja siis nad ütlevad, et ärge uskuge seda liberaalset propagandat, aga konservatiivset propagandat või siis seda Trumpi propagandat on okei uskuda. ja ehk siis minu meelest see, mis on praegu selle oranži vennaga, see on mõnes mõttes isegi veel retsim, kui oli koroona ajal. sest vaata, koroona ajal oli see, et vaata iga, ütleme, inimene, kes oli nagu reaalselt mõistuse juures, tema ei vaadanud juba reaalselt aastakümneid telekat, ei jälgi uudiseid, eks ju. ta sai aru, et kogu asi on täiesti perses. nii. ja siis, kui tuli koroonapettus, siis otseselt ei olnud nagu üllatunud, sest nad tegid 9/11 ja kui sa teed ükskõik ETV või üks iganes asja lahti, sa saad aru, enamus asjad on täis pask, umbes pask, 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 vale, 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 propaganda, propaganda. me teadsime seda reaalselt mingi 25 aastat tagasi, nii. kui tuleb koroonapettus, siis sa otseselt ei ole üllatunud. sa oled üllatunud sellest, et need massid lähevad kaasa. nii, ja siis on suur hulk masse, kes vaatavad, kogu asi on hõõks, justkui saavad asjast aru. aga siis, kui tuleb oranž vend, siis on kõik ülikõva sekundiga nagu. et ma ei saa nagu üldse aru, ma reaalselt vahel mõtlen, et kogu see asi on minu isiklik mingisugune väga pikk nagu kummaline sihuke uni. sest see ei saa olla loogiline, see, mis toimub praegu. ei no seal ongi väga palju asju, vaata ühed asjad on need, mis on justkui seal välispoliitikas on ju nagu see Venezuela, Gröönimaa, Ukraina sõja lõpetamine ühe päevaga ja muud hoax'id. aga siis on veel seal ju väga palju selliseid siseriiklikke kummalisi asju nagu näiteks Patriot Games, mille Trump kuulutas välja detsembris,
mis siis on sellised keskkooliealistele õpilastele mõeldud sportmängud ja igat osariiki saab siis esindama üks noormees ja üks neiu. kas Eesti on ka üks osariik või? ei, no seal on nagu USA osariigid on ju. ja siis see kahtlaselt kogu see nime tuletab meelde Hunger Gamesi Ahah. et see on väga naljakas, et ta viib ellu nagu mingisuguseid selliseid düstoopilisi unenägusid justkui nagu mingisuguses sellises üllasvõtmes. Siis teine huvitav asi, mis Trump siis teeb, on Trump account. Ta loob siis enda siis selle 5-aastase presidendi ametis oleku aja jooksul sündivatele lastele kontod, Trump account'id, kuhu siis riigi poolt või tegelikult sinna siis annetavad erinevad miljonärid ja miljardärid raha. Nende poolt siis on igale lapsele siis, kes selle 5 aasta jooksul sünnib, tagatud 1000 eurone sissemakse, $1000 sissemakse. ja siis sellele mm, kontole siis saavad vanemad ise raha juurde kanda ja kui laps saab 18, siis ta saab selle raha sealt välja võtta, onju. Konto maksimaalne summa siis, mida aasta jooksul sinna kanda on võimalik, on $5000. väga paljudel peredel selliseid võimalusi ei ole, aga paljudel on. ja selle konto võlu siis on selles, et see raha, mis sa sinna paned, on maksuvaba ja, oota, ja ma samuti ei follow enam. nii. ja ütle siis ühe nüüd lausega kogu asja point. kogu see asja point on see, et kui meil siin mujal riikides on olemas pensionifondid on ju, kuhu sa kannad oma raha ja mida siis need fondid saavad tegelikult ise kasutada selleks, et raha juurde luua, siis nüüd Trump on mõelnud, aga miks me seda laste arvelt teha ei saa? nüüd me teeme seda laste arvelt ka. no vaata, tegelikult on niimoodi, et Trumpil ja sellel seltskonnal nagu rahast puudust ei ole, pigem nad on praegu nii, et need, kes seal on täiesti brainwashed, et nad saavad nagu veel rohkem Trumpi konksu otsas olla. tegelikult on asi selles. ma siis mõtlengi, et kas äkki me peaks ka USA-sse minema või? et Ice Ice Baby tuleks meile sinna ukse taha dokumente kontrollima. mina ei saa isegi sellest aru, et mida nad seal teevad, need asjad. ma saan aru, et see on nagu Gestapo, ma saan sellest aru. aga ei mis no see see on nagu see, plott on, ma mõtlen, et ei, terve USA on ju. kui sa oled immigrant ja sul ei ole. terve USA on kõik immigrandid ju. jah, aga kui sul ei ole dokumendid korras, siis on kick out. no ma saan sellest ka aru, aga kas seda ei saa inimlikult maalt lahendada, on ju? jah. ja jah. vaata, tegelikult see põhicase on ikkagi selles, et ma just täna kuulasin ühte podcast'i, kus tuleb välja, et USA-s elavad ka 70% inimestest peost suhu. samamoodi nagu Eestis. ehk siis see olukord on niimoodi, et päris nagu sihuke nagu niidi otsas tegelikult, kogu süsteem on täiesti niidi otsas. ja ja vaata need, kes lähevad ICE agendiks, need on kõik need tüübid, kes elavad peost suhu. ja siis vaatad OS, neile antakse mingi 50 000 vist, et sinna tulla, eks ju. Juhul, kui sul on õppelaen, siis kui sa lähed ICE agendiks, siis 50 000 eurot või dollarit sinu õppelaenust kustutatakse ära. jah, eks ju, agendiks läheb kõik, kogu see seltskond, kellel on täitsa perses sisuliselt nagu, eks ju. elab peost suhu, neil on see miljon võlga ja neil on seal mingid, mis iganes asjad. nii, nad saavad need kõige rohkem katkis ja desperate inimesed panevad sinna tööle. ja siis nad ütlevad neile, et probleem ongi selles, et need immigrandid on, see on põhjus, miks sul ei ole raha, vaata. no, aga vaata tegelikult, miks see rahadega nagu on, üldse miks majandus on nagu on see, mida on Gary Stevenson rääkinud viimased 5 aastat. et see on nagu rikkuse ebavõrdne ärajaotamine ja see tekitab sedasama vaesust kogu aeg juurde igal pool. no see Trump account tekitab seda samamoodi juurde. jaa, absoluutselt nagu. ja kõik need automaksud ja kõik need ülejäänud asjad. ehk siis kokkuvõttes nagu mina arvan, et enamus inimesed vajavad rohkem raha. et ma ei arva, et enamus inimesed vajavad rohkem armastust. kindlasti vajavad enamus inimesi rohkem armastust. ei, ma saan aru, aga kokkuvõttes, kui sa valid, kas neil on vaja rohkem armastust või rohkem raha, üldiselt ma arvan, neil on rohkem raha vaja. ma ei ole üldse nõus sinuga. ja, aga see ongi tore, et me oleme nagu, oleme nõus nagu olla mitte nõus. ütleme, nad on vähemalt sama olulised. nüüd põhicase
see pole isegi oluline, kumb on õigus. nii, sest vaata, kõigil on õigus. jah, et vaata, põhijutu point on see, et selleks, et see majandus läheks korda, selleks on vaja tegeleda rikkuse ebavõrdse jaotumisega nagu. Mm. Ehk siis 70% kõik inimesed, kes jälgivad meid, kes jälgivad ükskõik keda, Trumpi või seda teist, seda kuradi Bidenit või no kes iganes see Trumpi vastane, ma isegi ei tea, kes ta teine pool on, ma ei tea, ühesõnaga, keda iganes sa jälgid, siis on 70% tõenäosus, et sinu elu oleks parem, kui oleks rikkuse ebaõiglane jaotamine oleks kuidagi kontrolli all. Mhm. ehk siis mina ei näe mitte ühtegi teist teemat, mis ühendaks inimesi veel rohkem, kui nad saaks nagu sellest loogikast aru. jah, ma tegin eile video, kus ma rääkisin sellest, et Eestis ja ma arvan ka enamus teistes riikides ei ole valitsuses ega ka opositsioonis mitte ühtegi visionääri. Ja point on selles, et vaata, partei poliitikasüsteem on niimoodi üles ehitatud, et nii parteisiseselt kui ka parteiväliselt, ehk siis need, kes neid jälgivad, kes neid valivad, nemad on nõus hääletama enda partei kõige rumalama inimese eest versus selle vastaspartei geeniuse eest. mhm. ja kuna olukord on niimoodi on ja vaata, see, ega keegi ei vaidle selle vastu, täpselt ongi nagu, see on täitsa obvious nagu. see tähendab, et senikaua, kui sihuke süsteem jätkub, tegelikult ei saa mitte midagi ever tegelikult minna paremaks nagu. Mhm. no vaata, siin tuleme tagasi Trumpi juurde, on ju, et ega temal on ju samamoodi, ta ju räägib ka väga palju õigetest asjadest, on ju, kui nüüd vaadata seda tema pikka Davose kõnet, mis ta tegi. kas seal see on see, kus ta rääkis, et vaktsiinid olid ülikõvad ja või? ma saan sellest kõigest aru nii, aga ta lisaks ka rääkis sellest, et nagu see kliimahoax bla, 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 et noh, come on, kuulge, tulge mõistusele, on ju, mille, ja aga ta võtab need low hanging fruit ma nagu. saan sellest aru. selles nii, suhtes, ma mind, saan sellest. oota, ma ütlen, mina arvan, isegi need lollakad, kes reaalselt on selle Greta Thunbergi fännid ja see, kes arvavad, et planeet sulab üles, ma arvan, et nad ise ka ei usu seda juttu. no vot seda enam, et seal ongi see, et isegi kui see Trump nagu ütleb mingisuguse õige asja välja, et ega mitte ükski liberaalne mm, mõjuisik ei hakka teda sellest kiitma. ja see on väga suur point nagu kogu selle asja juures. ja see on ka järjekordne näide sellest, et parteipoliitika ei saa olla nagu see, millega me edasi lähme. Mhm. ja mina ütlen isegi seda, et kõikide parteide eksisteerimine tuleb kahjuks inimkonnale, kollektiivile, kogukonnale, kõigile. see tähendab, et see, et olemas on Reform, EKRE, Keskerakond, Eesti 200, Rohelised, mis on veel, Keskerakond, Isamaa. Nende ainuüksi tõsiasi, et nad eksisteerivad, tuleb kahjuks Eestile. Mhm. ma olen täiesti kindel selles. no siin ongi see, et vaata, see, kuidas mina näen neid erinevaid poliitilisi jõude ja nende halba mõju, on see, et kui inimesed õigustavad vägivalda. me näeme seda Palestiina puhul, me näeme seda sellesama ICE agentide käitumise juures, on ju, et kui sa õigustad seda, et ICE agent tapab kellegi ära ja siis samal ajal sa ise kunagi oled võtnud sõna politsei vägivalla vastu, on ju. ja nüüd sa õigustad seda. ja ma eile sattusin lugema Facebookis mingisugust kommentaariumi, kus just oli seesama nüüd see viimane ICE tapmine kõne all, on ju. oota, nad tapavad iga päev kellegi või? kuidas see on? no praegu on juhtunud nii, et noh, enam-vähem iga nädal, jah. ja nad tapavad, ma saan aru, et nad tapavad no Minnesotas mingi inimesi, jah, eks ju. nii, no seal on nagu need mingi kaks põhicase'i, on ju. üks naine ja siis nüüd eelmine nädal tapeti üks mees. ja siis nad lihtsalt õigustavad seda nagu mingi kõige jaburamate väidetega. ja seda on lihtsalt vastik vaadata, et mingid inimesed siinsamas Eestis, kes elavad meiega siinsamas ühiskonnas, võib-olla jalutame nendega tänaval vastu üksteisele nagu. ja siis ta oma nime alt täiesti ausalt räägib, kuidas see inimene oligi selle ära teeninud.
ja jumala õigesti käituti, et talle lihtsalt nagu, et kambaga mindi kallale, suruti maha ja lasti kuul kuklasse nagu. vaat siin tulebki mängu see, et kui minna, ütleme 2 aastat ajas tagasi, ja aastasse siis kõige retsim on see, et siis on nagu kõik vaatavad seda videot ka veel et minna 2 aastat ajas tagasi, korduvalt. aastasse 24, umbes 24, ütleme Mhm. nii, et põhikoroona see põhiaeg oli juba möödas, aga seda oli veel tunda, eks ju. siis oli niimoodi, et mina mõtlesin selle peale, et nad võivad sekundiga teha selle koroona tagasi, mis tähendab, et kui nii-öelda uudistes on see teema, et nüüd on koroona või mis iganes uus asi nagu näiteks SARS, Mhm. et siis ma tean, et kuskil 70–80% inimesi, kõik, keda ma hetkel näen siin tänaval või siin poes või siin mingisuguses selles batuudikeskuses, 80% inimesi võib sekundiga arvata, et minusugused tuleks nagu ühiskonnast välja lükata või ära tappa, mis iganes see sõnastus nagu Mhm. on, eks ju. see käib lihtsalt niimoodi. nii, ja siis ma olen kogu aeg selle dilemma ees, et sa pead kõigist arvama parimat kogu aeg. Mhm. Isegi kui see inimene on täiesti nii-öelda noh, see weirdo, eks ju, Mhm. see täiesti imelik Mhm. kahtlane vend, Mhm. isegi siis eeldada tast parimat. ja siis ma mõtlen, kuidas ma seda ikkagi teen, kuidas see nagu käib. ja võtame sedasama Ice'i näite ka nüüd, eks ju. kaasa arvatud, üks on see, et on need hullud, ma saan nendest Ice'i tüüpidest kõige paremini aru, sellepärast neil oli rahadega pekkis, nad said 50 000 ja neil on nüüd töö. ma saan nendest veel aru, aga nüüd need, kes neid fännavad, kes siis all 50 000 ja mõtle, kui palju neid on kõik koht täis, kes neid fännavad. see on nüüd see kõige kummalisem kogu see asja juures. sama täitsa. ma kohe räägin siit edasi, aga ma vahepeal loen mõned kommentaarid. Kaisa kommenteerib, väga hea valluta. aitäh, Kaisa, saime su õnnitlused ka kätte. aitäh. nii, Harry kommenteerib, Trump teeb rohepöörde maha, sest see pole tema äri ja naftadollar on dollari pant. väga hea point, jep, kusjuures täpselt. see väga oluline point Mm. tegelikult. et vaata kogu see Venezuela vallutamine või see, ükskõik ja mis nimega seda võtad, eks ju, see oli ka nafta-dollari värk. Kaisa ütleb, armastuseta inimene, kellele anda rohkem raha, ühes sellega aga parastamatult kasvav võim, pole, ja ma rõhutan, üsna tõenäoliselt muud kui järjekordne moraalitu jättis ühiskonnas, kui just ei juhtu imesid selle käigus, mille tõendus on väga väike. ma olen täiesti nõus ja et nagu kuidas sa saad üldse ilma armastuseta mõelda, et sa saad midagi teha paremaks, ainult rahaga sa ei saa. no lihtsalt seal on see, et vaata, kui sul on kui me oleme ühiskonnas kus 70% elavad peost suhu, see tähendab Mhm. kokkuvõttes seda, et tihti on olukorras, kus baasvajadused ei ole kaetud. Mhm. nüüd sellises olukorras nad vajavad rohkem raha kui armastust, ja sest sa aga, ei saa armastusega aga neid point on, vajadusi, baasvajadusi Mhm. kaetud. point on selles, et kui sinu elus on armastus ja sa oled ise õnnelik ja rahul, siis sa elu sees ei lähe kedagi raha eest tapma. ma saan aru, aga vaata, need siuksed, need ongi need joogid, kes seal istuvadki Indias ja neil ei olegi midagi, neil on lihtsalt see madu seal, magub seda vilepilli seal. ei no kuule, come on. mida? mis see, väga palju inimesi on, kes elu sees raha eest ei tapaks kedagi. ma ei mõtlegi seda, ma räägin üleüldiselt nagu, et kui inimesed on täiesti stressis, võtta kasvõi see, et üha rohkem inimesi on kogu nende pillide all, mis asjad need jah. on? vaata, Mhm. kuna ma ise ei ole mitte kunagi kasutanud nagu neid legaalseid narkootikume, selles suhtes nagu, et mul puudub kogemus, aga ma saan aru, et see trend kasvab kogu aeg. see on lihtsalt see nonstop ärevus, mis väga suur mõju on, või põhjus on selles, et neil on nagu see peost suhu värk Mhm. tegelikult. ja isegi kui neil ei ole peost suhu, siis neil kogu lifestyle on tehtud niimoodi, et nad on tegelikult peost suhu. Mhm. sest et meil käis külas eile inimene, kes rääkis meile loo ühest tuttavast, kes ütleme, ta elab ka peost suhu Mhm. aga sõidab S-klassi mersuga nagu, et kuidas see nagu, vaata, me tegelikult elame ühiskonnas, kus me üritame nagu ära tõestada teistel inimestel mingisuguseid asju endast nagu, Mhm. üritame näidata mingeid asju. Mhm.
nii vahepeal üks kommentaar läks ära, Taivo kommenteeris, et tänas meid ja ütles, et ta on alati meid toetanud ja nüüd see aasta tegi eluaegse, aitäh. Marti ütleb jõudu, no sõbrad. nii kõva. Andrus ütleb, kui maailm on lava, siis paljud, kes näevad, et need kaks Ice'i tapmist oli lavastus, jaga ja valluta, jah, nagu Trumpi laskmine oli lavastus. Trumpi laskmine on Illuminaati kaardil, enough is enough. ei no oota, oota, muidugi, ta see räägib, et ongi, Ice'i tulistamine lavastus või? ma ei ole seda teooriat kuulnudki. ei no, aga kes teab, miks ta ja peaks lavastus olema? ei no, kas on või ei ole, me rääkisimegi sellest, kuidas inimesed sellele reageerivad. see, et sa nagu rõõmustad selle üle või kui oli ja, Charlie Kirki tapmine, siis oli nagu inimesi, kes rõõmustasid selle üle. ja jumala see on lahe. väga hull. et see, et nagu see kuidagi, ma nägin täna väga retsi seda Charlie Kirki selle naise videot. Candace Owens pani üles selle, ta kuskilt sai selle. See oli filmitud paar, kolm-neli päeva pärast seda Charlie tapmist. ja siis see oli nagu Zoomi kõne, kus oli teemaks, kuidas see memorial, mälestuskontsert või see asi, mida seal teha ja tšikk naerab, seal räägib, paneme sinna. Irvitab reaalselt jumala rõõmus, oh jaa, võiksime sinna panna selle, ja siis seal võiksime seda nänni müüa, ta räägib nagu detailselt, see oleks ülikõva, kui paneme selle värgi sinna nagu. Kuidas see võimalik on nagu, mis siin toimub? ma ei tea, ma ütlesin, et see on äkki ai video, sa ütlesid ei ole, ma ei tea. ei tea, see kõik on üks suur teater, ma ütlen nagu Aga isegi vahet ei ole, isegi jah, unusta see video ära, võtame see Charlie Kirki nagu nii. äh,. see on ilmselge, et see ei olnud suvaline vend, kes selle tegi nagu. nüüd eeldame, et see oli nagu päris video, et Charlie Kirk päriselt tapeti ära, Mhm, ehk siis nagu. sest et ma ei usu, et see oli mingi kokkumäng, umbes nagu oli 9/11, et mingi kõik oli fake, ma ei usu mhm, seda. mhm, lihtsalt sellepärast, et Charlie oli liiga authentic. mhm, Ta oli nagu reaalselt authentic, sellepärast ta mulle meeldis. enamus tüübid, kes, kuna ma ei fänna üldse konservatiivsust, enamus need tüübid tundub mulle fake vennad nagu, kaasa mhm. arvatud Eestis, kõige kuulsamad nimed, nad on fake vennad, see ei tähenda, et nad on kõik nii-öelda, ei ole fake, ei, kõik ei ole. meie lemmik Varro on kindlasti õige vend. jah mul on ainult kiidusõnad talle, kuigi ma enamus asjadega ei nõustu, ma olen ta kõige suurem fänn. aga võtame need ülejäänud need vennad sellest samast seltskonnast, kuradi fucking kusikud või siuksed weasel'id nagu, imelikud vennad, ma ei oska nagu öelda. ta on nagu sihuke vend, ma mõtlen, et ma isegi ei taha sinuga koos peole minna. ja minu pidu on see, et ma teen seal seeni või LSD-d või MDMA-d või suitsetan savu. enamus nende vendadega ma ei tahaks seda elus teha, ma lihtsalt, ma juba tajun juba kaugelt juba ennem ära, et see on nagu fake asi, kogu see värk seal. no selles mõttes, et kui sa teed nagu erakonna juhiga intervjuu ja küsid mingitel teemadel, et kas sa ei arva, et nendest peaks rääkima, siis ta ütleb jaa, aga kui minu valija nendest ei taha rääkida, siis ma ei räägi, see ütleb kõik ära. ja, Sellega ongi kõik öeldud, miks ma ei saa kunagi nagu usaldada poliitikuid. ja. okei, niimoodi. Villu ütleb, üldiselt tundub, et teie mõttemall on kõige parem, aga siiski räägiksin teile ka oma teadmistest. no palun räägi. jaa, räägi. siin ongi nagu põhimõtteliselt case on nagu selles, et kuidas me siis nagu edasi lähme. sest et kui reaalselt nüüd lähiajal mitte midagi ei muutu, siis Eestis tulevad valimised umbes 1,5 aasta pärast. Mhm. siis see, mis seal valimistel toimub, ma võin juba ära öelda, see toimub täpselt sama asi, mis toimus eelmisel korral ja üle-eelmisel ja üle-üle-eelmisel. Mhm. ehk siis see on puhas nonsense algusest lõpuni ja mitte midagi ei muutu tegelikult ka pärast neid valimisi. oota korra, kas see on juba 1,5 aasta pärast või? ja ta on 27 sügisel. 2007, 2027, okei. ja nüüd vaata, ma saan aru, et põhimõtteliselt ainus asi, mida sa saad muuta, on su sisemaailm ehk siis su isiklik elu ja kõik need asjad, ma saan sellest aru nagu. nii, aga me oleme ikkagi olukorras, kus siin on nagu sihuke väike protsent inimesi, kes saavad aru, et see seltskond, kes seal asju juhib, need on täiesti perses vennad nagu nii Eestis kui välismaal nagu. ja siis ma mõtlengi, et me nagu peaks midagi tegema nagu. aga vaata, nüüd case on selles, et ilmselgelt tehes nii-öelda Telegrami, sellega väga kaugele ei jõua nagu.
Really? jah, nii. ja siis sa mõtled, davai, teeme oma erakonna, eks ju. ja siis mõtled, oota, oota, aga see on ka täiesti perses variant ju. kuhu sa sellega jõuad? isegi kui sa saad sinna retsilt palju inimesi, kuhu sa nagu reaalselt sellega jõuad, sellepärast et nüüd kõik need ülejäänud erakonnad, oletame, et me saame, ma ei tea, mingi 100 000 inimest, paljud, oletame, palju tavaerakonnas on, mingi 20 000 – 30 000 või? midagi no sellist. umbes nii, oletame, et me teeme Telegrami erakonna, sinna tuleb 100 000 inimest. siis juhtub sihuke asi, et nüüd need teised vennad, seal on see EKRE ja Reform, nad teevad oma koalitsiooni, et me ei saaks sinna valitsusse, vaata. Mhm. täpselt niimoodi lähebki. Umbes 10 000 vist on erakonda. ja, ehk siis kogu jutu point on see, et sõltumata sellest, kui palju see, ütleme, teed selle uue erakonna, sõltumata sellest, kui palju see inimesi satub, see ei muutu mitte midagi, sellepärast need teised vennad, kes seal on, nad teevad selle koalitsiooni ja nagu ma ütlesin eile selles videos, et kuna see süsteem on niimoodi üles ehitatud, et nad eelistavad enda idiooti kui teise seltskonna geeniust, siis kõik erakonnad tegelikult mm, nad toetavad üksteist täielikult nagu. Mhm. ja siis ongi küsimus, kuidas me kogu seda asja muudame, nii. Elvis ütles selles ühes eelmises või üle-eelmises selles meie konverentsil, et kui inimestel saab raha otsa, siis nad tulevad tänavatele. ja see on ainus variant, et nad sinna üldse kunagi tulevad. ja siis mina arvan, et kui neil see raha otsa saab, siis neil on vaja selgitada, miks see juhtus. see ei juhtunud sellepärast, et sind vallandati. see ei juhtunud sellepärast, et ma ei tea, oli Putin või Ukraina või koroona, see ei olnud põhjus. põhjus tegelikult oli selles, et on rikkuse ebavõrdne ärajaotamine. ja kõik need erakonnad, nad ei taha siis mitte midagi teada, ever. jah, see on nii naljakas, et vaata, kui mõeldakse sellest, et kuidas nagu aidata nii-öelda seda vaesemat osa ühiskonnast, siis pidevalt räägitakse nagu nendest toetuste suurenemisest ja blablabla bla, bla, aga oota, just ma ütlen siia vahele. mina ei ole otseselt, ütleme, tingimata huvitatud kõige vaesema selle ühiskonnagrupi aitamisest. ma hea meelega aitan ka kõige rikkamat gruppi. mu sees on niivõrd palju ideid, et aidata kõiki gruppe nagu. et keegi ei saaks valesti aru, et ma ei ole see nii-öelda Robin Hoodi mentaliteet või see, et kõik seal on perses, vaid lihtsalt siit tuleb, ma kanaldan seda asja niivõrd palju, et siin on nagu kõik need sektorid nagu on niimoodi, et siin võiks lihtsalt nagu puusalt panna nagu asju, mida nagu panna igale poole. jah, selles suhtes tegelikult on küllus olemas kõikide ja, inimeste ja jaoks. nii, Andrus ütleb, jep, Charlie Kirk tapeti tõesti, ta oli hea tüüp ja ärkas ise. nii, ja siis Popi tuleb, kirjutab väga ilus kleit. see on bluus, aga hea. Thanks. ma võtan soojendustressi maha. ja, aga tegelikult sa küsisid, et mis siis on need selle nädala teemad olnud, nii Kersti ütleb, meelekontroll on tugev, MK Ultra ja Montauk programm on näidanud, et teadvust saab lõhkuda 13 korda 13 korda 13-ks ehk 2197 osaks. puudub tervikust arusaamine ka ühtsest eesmärgist, kuhu peame jõudma. ma ei saa mitte midagi aru, 13 korda 13 korda 13 või? et sa saad teadvust lõhkuda 2197 osaks. see on ikka väga rets, see on nii killustunud, et kuidas sa siis oledki nagu all over the place. Taivo ütleb, Telegram on väga kaugele jõudnud, teete justkui testi biomassi peal heas mõttes. suures pildis tulevad hiljem kaasa ja aduvad, vau, mis info, olge hoitud. Teid kuulata on üks sagedus. ideedele on plokid ette pandud. no väga armas. ja, aga jah, rääkides siis sellest, et mis Telegramis on see nädal olnud, siis meil ilmus üks Hando intervjuu Peep Vassiljeviga. räägi sellest. no see tuli sellest, et meie kolleeg, hea kolleeg Timo Kalaus sealt Läänemaalt, Viru meediast. Viru meediast, kes Läänemaa on ka see Rakvere piirkond või? ei, Läänemaa on teisel pool just.
Virumaa, see on Virumaa või? jah, Läänemaa teisel pool, Haapsalu pool. okei okay,, mul need Eesti osariigid ei ole päris peas. mis need vanasti nende nimed olid Vene ajal? Samad nimed on ta. ei, seal oli, siis selle nimi ei olnud maakond, vaid mingi teine nimi oli. Nad nimetasid teistmoodi seda. mm,. ja, ma tean küll, see see oli see. Virumaa, Virumaa regioon või mis asi see oli? vahet ma ei ole. tean küll, mis sõna sa mõtled, jah, mul praegu ei tule see meelde. No räägi asjast. ühesõnaga ma sain vihje, mitte vihje, ühesõnaga Timo soovitas, et ma selle vennaga ühendust võtaks. Peep Vassiljev ja siis ma käisin tal külas Sõmerus. ta on kunagine Rakvere vallavanem ja nüüd ta on niimoodi, et ta on Sõmeru selles, ma ei tea, on see vald või kuidas nad seda nimetavad. Äh, vald, jah ta tüüp läks sinna sisse nagu boss. mm.. me saime kuskil seal kokku, eks ju, lähme koos sisse. tüüp seal kõikide sekretäride asjadega, kõik see räägib, kuule, et ma teen seal mingi intervjuu või niimoodi. ja tere, tere ja siis nagu. aga tegelikult ta on juba pensionil, on ju, et ta ta tegelikult ei üldse ei olnud ole nagu nagu see seotud tegev. selle kohaga nagu aga ta läks sisse nagu boss nagu, see oli Mhm. ülikõva. aga noh, põhimõtteliselt ta rääkis nagu sellest, me rääkisime sellest fosforiidikaevanduse ideest ja mis selle tagamaad on ja ühesõnaga lühikokkuvõte on see, et seal Rakvere piirkonnas Virumaal on väga palju fosforiiti ning Eestis on mingi teatud grupp inimesi, väike grupp seltskond, kes üritab selle panna nii-öelda mustale või ütleme seda päris turule. Nad tahavad nagu Oksjonile oksjonile, mm. tahavad ja selle panna soovivad. enampakkumisele ja nad tahavad selle sisust maha müüa. ja tema point on nüüd see, et kaks pointi, üks on see, et tema arvab, et fosforiidi põhi nagu need, ütleme, kasu või ühesõnaga see, mida sellest teha saab, et me isegi veel ei tea, mida kõike sellest teha saab, et seda ei peaks praegu müüma. ja üldiselt seda ei peaks üldse müüma, sest see peaks jääma meie lastele. Just nii, ja vahepeal siin Eda ütleb, need olid rajoonid. just jah rajoonid ma mäletan, me sõitsime vanasti, kui me läksime vanaema juurde, kes elas Viljandimaal, siis seal tuli kirjas Viljandi rajoon. rajoon. ja aga lisaks ilmus veel üks huvitav intervjuu siis, mis oli tehtud Rail Balticu teemadel, aga seekord siis Ando intervjueeris peavoolu. küsimustele vastas Rail Baltic Estonia juhatuse liige ja tehniline juht Lauri Ulm, kes siis tunnistas, et jaa, et seal ei olegi mingisugust rahalist kasumit ja sellepärast seda üldse ei tehtagi. seda tehakse sellepärast, et siis me ei oleks ääremaa, et nüüd siis me ikka oleksime nagu raudteed pidi Euroopaga ühendatud, mitte et me ei oleks seda maanteid pidi või lennukiühenduse kaudu, on ju. oota, selles suhtes, et ütleme. ja samuti, et nüüd siis, kuna sellega kaasneb nii palju igasugust raha, et siis Eesti pered saavad tööd ja siis eestlased saavad raha ja ta-ta-ta-ta-ta ja. et vaata, kokkuvõttes vaata, ma küsisin põhimõtteliselt need põhiküsimused, et kas seda tegelikult vaja on, eks ju. Mhm, mille peale ta vastas et mingisugused pereettevõtted saavad tööd või midagi nii. mhm, et ta nagu läks nagu küsimusest eemale, selles suhtes ta ei rääkinud seda, et oo, see jõhker transport hakkab liikuma ja umbes niimoodi, et kaubavedu on sealt, sest see tegelikult ei ole seal nagu mhm. siis mida ta selle rahade kohta ütles? ma küsisin, kas selle jaoks üldse raha on või? siis ta ütles, et et see tuleb Euroopa Liidust, tegelikult ei tule. no ta lihtsalt oligi nagu, lihtsalt käis selline keerutamine, on ju. täielik full keerutamine, kokkuvõttes, ütleme kogu intervjuu lühikokkuvõte on see, et nad ei suutnud ära põhjendada, miks seda üldse vaja on, kust see raha tuleb ja kust need maavarad tulevad. Nad ei suutnud isegi seda ära põhjendada. ja nüüd see põhiasi nende maavaradega on see, et mis minu jaoks kõige põnevam kogu selle asja juures on see, mida see Endel Oja meile rääkis, et juhul, kui nad isegi saavad selle, kõik need maavarad kokku, et see raudtee valmis ehitada, siis siis ei jää enam maavarasid, et ehitada välja Pärnu maanteed ja Tartu. ja Tartu maanteed. nii, ja nüüd seoses sellega oli väga huvitav uudis eile ERR-is. nii, meil on selline inimene nagu taristuminister Kuldar Leis, kes tähendab, oota, ennem kui sa üldse edasi lähed, jah, mis kuradi asi on Kulder Leis? Kust need vennad üldse tulevad, taristuminister, kust no nad üldse tulevad nagu? nad lihtsalt hüppavad sealt välja. nii, poliitbroilerid. ja Kuldar Reis siis, kes alles eelmisel nädalal ütles, et jaa, me saame kindlasti selle Rail Baltica aastaks 2030 valmis. no kindlasti. ja samal ajal nüüd just täna tuli uudis, kuidas
see Läti Rail Balticu esindaja ütles, me kindlasti ei saa seda aastaks 2030 valmis, et me hilineme 3 kuni 5 aastat. ehk siis, et oota, millal ta algselt pidi valmis saama? näed, 2020 või? või 2025 või midagi siukest, no anyways, nii. kui me, ma ei tea, mis ime läbi peaksime saama sinna Iklasse aastaks 2030, siis no jehuu, aga igal juhul nüüd seesama minister ütles eile, et 10 aastaga on nii Pärnu kui ka Tartu maantee neljarajalised. nii. nüüd, kui me tuleme tagasi selle juurde, et kui me 5 aastaga meil on see Rail Baltic valmis ja selle jaoks me oleme kõik oma need kaevandused tühjaks teinud, siis kuidas me saame 10 aastaga nii Pärnu kui Tartu maantee neljarajaliseks ehitada? Mhm. vot ma tahaks seda väga teada. et jah, ühesõnaga see Rail Baltic aina enam minu meelest kukub kokku. ei no mu lemmik ta on ei ole isegi see, mitte savijalgadel, vaid ta on lihtsalt mingisugune õhuloss. jaa, aga mu lemmikuudis oli see, mis oli vist 2 nädalat tagasi või eelmine nädal või see oli nii, see nädal, nii. et nad tahavad mingisugust poliitilist immuunsust nendele Rail Baltica ehitajatele, pereliikmetele. ja, Pereliikmetele, mida see tähendab, et ma olen selle Rail Baltica mingisugune juht ja nüüd minu abikaasa peab saama immuunsuse. mida see tähendab nagu? ja, ja ma tahaksin ette lugeda veel sellise huvitava asja, et et nad soovivad siis kindlustada oma töötajaid ka tagantjärgi, et nii kogu sellest AS Rail, RB Rail, siis 3 Balti riigi ühisettevõtte töötajaid. ja need on kõik need asjad, mille eest nad tahavad neid kaitsta, on siis ametnike vastutus ja isegi toime pandud rikkumised, nagu näiteks hooletus, kohustuste rikkumine, huvide konflikt, tegevusetus, volikirja kuritarvitamine, valeväited, valed soovitused ja raamatupidamislikud ebatäpsused. ehk siis isegi kui need Rail Balticu töötajad tahaksid sealt firmast näiteks raha välja kantida, ehk siis tekib raamatupidamislik ebatäpsus, siis nüüd selle kindlustusega, mida tahetakse teha, nad oleks selle vastu kindlustatud. Vau, et sa oled nagu, sa võid olla nii korrumpeerunud, kui sa tahad, sest et sa oled selle vastu kindlustatud. see on nagu, see on päris rets, ma ei oska mitte midagi muud öelda selle peale. ma käisin korra pissil Ma just lugesin ette, et nad ja ma oleks kuulsin, et nad tahavad raamatupidamise tahavad ka ära. raamatupidamislik ebatäpsus, ehk siis, et kui sa kandid sealt raha kuskile kõrvale, siis sa oled nagu, sa ei vastuta. Kuidas seda teha saab muidu? ma ei tea, sa pead minema sinna Rail Balticusse tööle, Hando. ma arvan, et nad võiks teha koolituse. see võiks olla mingisugune upsell kuskil pannelis nagu. et kuidas kanda see raha sealt välja ja siis kuidas saada immuunsust ka nagu. oota, ma panen korra mütsi pähe. ja nad võiksid seda ju võtta siin ju eeskujuks ka neid teisi projekte on ju, mis, mille uurimisel me oleme kunagi siis, kui Telegram algas. ma viimasel ajal rokin seda mütsi. Mhm. üks homie kinkis selle mulle. no näiteks on ju Kumu, selle ehitusel pandi raha kõrvale, siis see Vabaduse sammas, mis meil on seal. seal pidi sees mingi prügi olema, vaata. sealt pandi raha kõrvale ja need inimesed, kes on need ehitustega olnud seotud, nad räägivadki sellest, kuidas kõik on sealt pannud raha kõrvale ja kõik erakonnad on sellest võitnud. aga, aga kuna keegi ei ole nõus sellest nagu päriselt rääkima, sellepärast et kõik sellest raha said, siis see nii jääbki. ja see Rail Baltic, miks see peaks olema teistmoodi? kõik need teised projektid on olnud ja noh, need ei ole ainsad, on ju, Eestis on väga palju selliseid projekte. Need on olnud need test ground'id nii-öelda ja nüüd on see Rail Baltic ja nüüd nad panevad täiega, sest et nagu noh, ma saan aru, et sa nagu tahad oma töötajaid kaitsta, aga kuidas sa nagu nii retsid punktid sinna kindlustusse sisse paned? see oli ikka väga hull, et siukse. see on väga hull. kuule, aga nüüd on nagu paras aeg rääkida, aga kuidas meie see Rail Baltica looga hetkel läheb, meie case'iga? ja meie case'iga on siis niimoodi, et endiselt veel oleme kohtuasja ootel. sellepärast, et advokaat, kes meil oli, meil nagu tekkisid erinevad suunad, kuidas selle asjaga ikkagi edasi minna, siis me pidasime nõu teiste inimestega ja me vahetasime siis endal esindajat, õiguslikku esindajat. me saime soodsama advokaadi.
Äh, jah, aga kõige tähtsam on see, et me saime inimesi, kes mõtleb meiega rohkem ühtemoodi ja on sellepärast nagu saab paremini aru, et miks seda asja on oluline saavutada. ja kohe, kui seal on mingisugused edasiminekud, siis me kindlasti informeerime sellest ka mm, terveesti.ee lehel. Mhm. kuule, ma võtsin su selle veini, sest et sinu oma sai otsa. minu oma sai otsa ja lisaks jah, ma vaatasin tükk aega, et sa ei joonud sealt mitte midagi. jah, võta, palun. sa võid ühe lonksu veel võtta. ma ei soovi. Davai. Kusjuures ma tegelikult mõtlesin, et mul kuidagi tuli huvi nagu ma tahaks burgerit süüa. aa, et läheme pärast sünnipäevaburgerit sööma või? jah, okei, aga ma ei taha McDonaldsit või siukest nagu. okei. sest ma saan aru, et meil on praegu see gluteenipaus, aga äkki sünnipäeval tohib. ma tahaks siukest, kus see pann nagu kuidagi küpsetatakse selle asja peal nagu. okei, davai. aga tead sa mõnda siukest või? no leiame ikka. okei, aga nii, mis meil on siin? Villu ütleb, et võtke ühendust, mul on miljon ideed maailma seletamiseks. Tiiu ütleb tervitused Telegramile, õnnestumisi, hoitust, avatust, rõõmu, armastust. aitäh, Tiiu, kõike sedasama sulle. nii, Raul kirjutab. kui te ajate kogu aeg seda juttu, et kõik erakonnad on ühesugused ja teete kogu aeg EKRE-t maha, siis võtke kätte ja tehke midagi täiesti teisiti, oma erakond ja täielikult teist asja. aga ei saa, on ju. ehk siis pole mingit muud varianti, et peab leppima hetke jamaga. niisiis, ei saa ühegi erakonna käest nõuda, et nad oleksid sellise mõttega nagu teie, meie. mitte midagi ei saa paugust muutuda. kui nad oleks sellised, siis need ei lastaks mingit moodi sellesse süsteemi sisse, nagu teid ei lasta süsteemi sisse nagu valitsuse pressikale a la munamänge ei saa korraga kohalt lükata, aga saaks vähese haaval liigutada. sama ka sellega, et EKRE võib olla samasugune jobu, aga kübeke kas või on nende mõtet või nägemused teised, mis aastatega võib muuta süsteemis erinevaid asju meie, teie heaks. kas või see, et teie saate lõpuks pressikale võib-olla, kui seal on uued otsustajad ja nii edasi, loodan, et saate mõttest aru. ja kas, ma saan aru, et paljud inimesed arvavad, et keegi läheb sinna süsteemi sisse ja muudab seda, aga ma ei ole seda asja näinud. ja ma ei, mis ta kogu jutu point oli, et? see, et kübekese haaval, noh, natukese haaval muudad seda süsteemi seest ja et sa ei saa rääkida seda, mis sa tegelikult mõtled, sest muidu sind kigitakse sealt välja. tähendab, ainus asi, millest ma üritan aru saada, on see, et kas ta arvab, et EKRE teeb midagi hästi või? võimalik. okei, no siis sa pole asjast aru saanud. aga kõik inimesed saavadki erinevat moodi aru ja see on väga okei. ja vaata, lihtsalt nagu ma ütlesin lihtsalt mõtle niipidi. ma ei tea, kaua see EKRE tegutsenud on, 15 aastat umbes, eks ju. ennem oli ka mingi, aga ütleme, et see tänane EKRE, kus need Helmed ja kogu see seltskond, see on umbes 15 aastat, eks ju. no jah, umbes, eks ju nii. natuke, jah. umbes, eks ju nii. vaata nüüd niipidi, EKRE on vahepeal võimul olnud. Nad olid võimul siis, kui tuli koroonapettus, ehk siis kõige olulisema asjana keerasid perse. see on kõige olulisem asi, millest vaja aru saada. ja nüüd teisena kõige olulisem asi, mis on vaja aru saada, on see, et selle, mille nad perse keerasid, see oli ajaloo suurim inimsusevastane kuritegu. Nemad osalesid selles, nad aitasid selle Eestis ellu viia. ja nüüd oletame, et anname neile andeks ja ma annan ka andeks, asi ei ole üldse selles. anname andeks selle, et nad selle aitasid ellu viia, sest nad olid liiga rumalad, et sellest läbi näha. nüüd küsimus on selles, mida nad teevad selleks, et see asi ei saaks mitte kunagi korduda. mitte midagi. sellepärast, et senikaua, kuni eksisteerivad parteid, kogu asi on üles ehitatud parteisüsteemile, senikaua on võimalik kehtestada neid uusi nii-öelda koroonapettusid, ükskõik mis asju, senikaua, kui seal on mingisugused parteid, senikaua on kogu asi perses ja see on kõige lihtsam kokkuvõte. pluss, mis ma ütlesin eile seal videos, et kogu süsteem on niimoodi üles ehitatud, et iga erakond eelistab enda erakonna debiilikut kui teise erakonna geeniust. ja mitte keegi ei vaidle sellele vastu ka. täpselt nii ongi. ja kui süsteem on niimoodi üles ehitatud, et sul on kasulik enda erakonna idioot kui teise erakonna geenius, siis on niimoodi, et minu meelest see potentsiaal, mis siin on, see on nagu steroidide peal. ma arvan, et inimesed ei suuda isegi ette kujutada ka, kui retsilt kaugele on siin võimalik minna. kujuta ette, kui on niimoodi, et me ei ole olukorras, kus sa pead ajama justkui seda erakonna poliitikat. kujuta ette, kui on niimoodi, et kõik need vennad, kes on kõige retsimad vennad, need saavad kokku, ühtegi reeglit ei ole ja nüüd motherfucker me teeme.
kujuta ette, kõik on Steve Jobsid või vähemalt nad mõtlevad mingil määral niimoodi. mõtle, kui Steve Jobs oleks kunagi öelnud, aa jaa, et kuule, et meie see kuradi Maci poliitika, et me ei tohi seda. ta oleks öelnud, tõmba nahhu nagu. sa oled päevapealt, ära ropenda. ei, selles suhtes, kui sa lugesid seda, ei, ma saan aru ja kuidas kui sa Steve lugesid, Jobs kui sa tegi, lugesid siis Steve tean. Jobsi raamatut, tüüp lasi päevapealt kõik vennad nahhu lahti, kes talle ei meeldinud. ja ta ütleski neile, et sa oled pask. ta ütles konkreetselt seda neile välja. ja nii on ja mina mõtlen täpselt samamoodi, ma üritan ennast tagasi hoida. aga see on see, mida ma tunnen enda sees iga motherfucking second. ja, no mina arvan, et selline suhtlemine ei vii meid mitte ja ma kuskile. ei üritagi niimoodi suhelda, jah. aga see on see, mida ma tunnen, kui ma näen, et see on asi putsis, siis ma näen, türa, see vend on täitsa putsis vend. ja siis ma ei saa niimoodi öelda. Mhm. Mann, ole hea, ütle talle viisakalt, et täitsa putsis vend. umbes niimoodi. okei, no siin mul tuli meelde, et alguse poole siin rääkisime sellest, et kuidas rääkida nende vägivaldsete inimestega, kuidas sa teed talle selgeks seda, et ära ole vägivaldne. ja siis mul tuli meelde see, et see lugu siis mingist Aafrika hõimust, kui inimene teeb mingisuguse kuriteo, siis talle ei hakata rääkima, et kui tropp sa oled, et sa teed seda kuritegu ja mingi või noh, et sa seda tegid ja kuidas me sind karistame ja kõik need asjad on ju, vaid nad panevad ta sinna keskele istuma ja siis igaüks tuletab talle meelde mingi hea asja, mis ta on teinud, ehk siis inimesele tuletatakse meelde, et ta on hea. ja siis mul tuli meelde üks juhtum, kus ma käisin meie lastega ühel laste sünnipäeval ja siis seal oli üks poiss, kes kiusas teisi, siis kui teised vanemad ei näinud. aga kuna ma olin ka vahepeal seal laste juures, siis ma nägin, kuidas ta põhimõtteliselt nagu viskas ühe lapse vastu seina. ja see laps hakkas nutma ja jooksis minema, onju. ja siis ma läksin selle poisi juurde ja ütlesin talle, et tead, sa oled väga lahe poiss. ja kõik need teised poisid siin praegu, ma tean, et nad on sinu suured fännid. ja vaata, kui sul on nii palju inimesi, kes vaatavad sulle alt ülesse, siis sa pead olema neile eeskujuks ja mitte nagu nende halbade asjadega, et sa teed kellelegi haiget, vaid nende heade asjadega. ja ta läks näost punaseks. sest et ma tean, et teda on ennem nagu, kui ta on midagi sellist teinud, siis temaga väga palju pahandatud ja see ilmselgelt nagu ei too mingit tulemust. ma ei tea, kui palju tulemust on ju see tõi. aga lihtsalt see oli midagi teistsugust, mida ta ei osanud oodata ja mis ilmselgelt talle mõjus, sest et ta hakkas punastama. Mm -hmm. et ma ei tea, mida nüüd sellest loost on ju kaasa võtta kuna ma olen seda lugu varem kuulnud, siis ma praegu ei süvenenud sellesse üldse, et ma tahan jätkata oma eelmist punkti et siin mina olen mõelnud välja, tead, ma ei ole kindlasti esimene, kes selle välja mõtles nagu. aga see süsteem, kuidas kogu asi toimib, see peab olema selline, et ta on üles ehitatud niivõrd loogiliselt, et sinna kõige ette koonduvad ainult hetke kõige asjalikumad inimesed. mis tähendab seda, et sa ei pea kunagi mõtlema, kas sulle see tüüp meeldib, näiteks ma saan aru, et ma ei meeldi kõigile. ma tean, et ma meeldin mõnele. Mann ei meeldi kõigile, aga ta meeldib paljudele. või vahet ei ole, kui paljudele, see pole üldse, küsimus üldse selles. kui võtta nagu mina või Mann või Varro või Helme või Kristen Michal või kes seal veel on, Karmen Jollerit. reaalselt mitte mingit vahet, ükskõik kelle sa võtad, kõiki, kõikide kohta on vihkajaid ja on neid, kellele ta meeldib. aga kui nüüd süsteem oleks selline, et seda juhivad orgaaniliselt need vennad, kes on hetkel ja ma toonitan hetkel kõige paremad tüübid seda juhtima, siis ei ole reaalselt mitte mingit tähtsust, kas sulle see tüüp meeldib või mitte, sellepärast et kui seal hetkel on see kõige parem vend, siis sina lõikad sellest kasu. see tähendab seda, et kui rääkida mingi lihtne asi, ütleme mingi majandus, ütleme rahaline aspekt. süsteem on niimoodi üles ehitatud, et seal on ees selline seltskond, kes suudab genereerida kollektiivselt kõige rohkem raha, aga ta ei ole ainult rahaga seotud, ta on niimoodi, et kollektiivselt nad suudavad kõige paremini säilitada loodust. Nad suudavad kollektiivselt panna mingisugused süsteemid toimima niimoodi, et ta oleks ühiskonnale kõige parem. ja kui sul on selline süsteem,
siis unusta igasugused emotsioonid ära. seal ei ole reaalselt mitte mingit vahet. ma paneks hea meelega kõik need kuradi kui tuleks välja niimoodi, et Joller on reaalselt kõige parem mingis asjas. ma oleks jumala pohha, mida ta koroona ajal tegi. ülikõva, et sa seal nüüd oled, sest et ma saan aru, et sa pead seal olema hetkel. ka see Helme, kes mulle ei meeldi või vahel ütleme, mõnes asjas ma olen ühte meelt, teises asjas ei ole nagu. las ta olla seal jumala eest nagu kõik need vennad võiks seal vabalt olla nagu. Mhm. seal ei ole mitte mingit tähtsust nagu, kas sa kellegagi ühildud või mitte, sest sa tead, et ta kollektiivselt ta teeb seda asja kõige paremini ja süsteem on niimoodi üles ehitatud, et kui see tüüp tunneb, et fuck, ma ei tea, ma hetkel ei sobi siia kõige paremini, siis on tema isiklik initsiatiiv vahetada sealt välja keegi tema asemele, sest ta teab, et temal läheb paremini, kui tema asemele tuleb uus tüüp. vaata, see on see loogika, see on see point, millest inimesed peaks aru saama ja see ja skeem niimoodi peaks peakski. see toimima, vaata, sest tegelikult kui juhtida mingisugust aktsiaseltsi, need niimoodi juhitakse. Mhm. seal on reaalselt hetke kõige parem vend nagu. see ei ole nii, et me valime mingi venna ja umbes niimoodi, et vahet ei ole, et ta on mingi täitsa perses vend nagu, et ta hetkel on see ei käi mitte kunagi aga niimoodi see, nagu. see näitabki, miks see parteipoliitika ei tööta ja miks ka noh, Riigikokku valimised on ju, mis asja, sinna Riigikogusse lõpuks saavad ka need, kes võib-olla said mingi, ma ei tea, alla 100 hääle on ju, ja siis samas mingid üksikkandidaadid, kes said temast palju rohkem hääli või ka seal erakonnas, kes said palju rohkem hääli, kes elu sees ei saa sinna Riigikokku. kõige lihtsam näide on see EKRE viimased valimised, kus Elvis Brauer osales ja Elvis, kes oli koroona ajal kõige suurem hääl, ta oli minu silmis, Elvis tegi rohkem ära kui kogu EKRE kokku. ehk siis, kui lähtuda, oletame, et kui see lahendus on erakond, siis erakonnas peaks olema niimoodi, et me nägime, näe, see vend nägi kogu sellest pettusest läbi, ta tegi kõige rohkem. me tahame, et ta oleks selle erakonna juht. ja, aga, et ta julgeb nagu jah, välja öelda seda, mida teised ei julge. Nad aga, võtsid ju seda jaa. ja siis nad panid ta nimekirjas niimoodi, et ta mingil juhul ei saaks sisse. ehk siis kogu asi on niivõrd ilmselgelt täiesti vale nagu ja mulle tundub nagu, ma ei saa isegi aru, kuidas on võimalik, et need teised inimesed sellest aru ei saa. minu arust see on niivõrd lihtne asi, millest aru saada nagu. Ja ma ütlen jällegi, et vaata, Varro sai sinna sisse, on ju, ta pandi sinna ettepoole, sellepärast et ta ongi väga terav pliiats. Vähemalt ei pannud seda sellepärast. tänu Varrole on see, miks EKRE üldse koos püsib, kui seda Varrot seal ei oleks, siis ei oleks mitte midagi enam. ma saan sellest aru, aga ma olen täiesti kindel, et üks hetk Varro nagu Varro saab aru, läbi. ja hakkab, jah, jah, okei. nii, nii. sõbrad, kõik, kes jagavad seda saadet oma Facebooki ajajoonel, neil on võimalus võita terve kast lumiorava magneesiumvett, see on puhas vesi, siia ei ole LSD-d sisse pandud, need on kinnised pudelid kõik Ja Hando ei saada neid välja, vaid need saadab välja Lumierav. Nii. Eda kirjutab, need, kellele meeldite, Manja Hando peab olema sama tase ja kõigile polegi vaja meeldida. No kõigile lihtsalt ei saagi meeldida, see ei ole võimalik. ja polegi oluline meeldida. Jah. et kõigil ongi oma gäng, aga kui jutt käib asjadest, mis kuidagi puudutavad meid kõiki, siis see asi peab toimima niimoodi, et see ei ole oluline, kas ta vend sulle meeldib või mitte, vaid see süsteem on nüüd üles ehitatud, ta on hetkel see kõige parem vend. okei, kuule, kas me tõmbame otsad kokku või räägime millestki veel? ma tahaks minna nüüd burgerit sööma. No ma arvan, et me võime otsa kokku tõmmata iseenesest ka, sellepärast et esiteks see on meie pidu ja meie sünnipäev ja meie otsustame ja teiseks niikuinii ülehomme on siis teaduse dekodeerimine, meie sünnipäevaseminar. siis ma saan teada, mis see tulevik meil on. Siis sa saad teada, mis on Telegrami tulevik, See sest oli mina kõva. olen selle kokku pannud. et sina tead nagu nii, aga aitäh kõigile, kes te vaatasite, kes te järelvaatate, kes te olete Telegrami vaadanud, jälginud, lugenud, mis iganes ajahetkel viimase 13 aasta jooksul. Te kõik olete osa sellest teekonnast, me kõik kõnnime seda teed siin koos. Ja see lõppkokkuvõttes on lihtsalt üks suur mäng. kuule, mingi kommentaar tuli veel, Tiiu Kiik kirjutas. Ütleb väga armas ja õige mõte, oled ju teistele eeskuju. Siinjuures meenub aga Björk, kes ühes oma intervjuus sellise suhtumise peale ütles, et see on selle inimese enda probleem, kui ta mind eeskujuna võtab.
oh kui lahe mõte. Mhm. Inimese enda südametunnistus ja sisetunne kui parimad õpetajad. Ja kui palju meid mõjutab keskkond ja iga üksikisiku suhtumine teisesse. mõnusat peo jätku, aitäh. ja Kaisa ütleb, nautige õhtut, aitäh teile ja Björk oli ka. Arvata võib, et see süsteem ei tööta ja kahju sellest lumioravast. Ellekaga oleks palju lõbusam. Davai, ülikõva. lõpetab Pirn siia lõppu. aitäh teile ja mõnusat õhtut. Tšau.